Oke, balik lagi di channelnya Ruang Oprek. Di video kali ini saya akan membuat mini box speaker menggunakan barang bekas. Di sini saya menggunakan triplek bekas dengan ketebalan kurang lebih 15 mm. Box yang saya akan buat ini ukurannya sekitar kurang lebih 25 cm ke 15 cm. Oke, pertama kita buat dulu ukurannya menggunakan meteran. Kita kasih garis, kemudian kita potong menggunakan gergaji sesuai dengan ukuran yang sudah kita tentukan. Nah, di sini sudah ada beberapa bagian yang sudah saya potong. Nah, yang ini untuk bagian depan atau penutup depan di box speakernya. Nah, yang ini untuk bagian samping kanan dan yang ini untuk samping kiri. Sedangkan yang ini untuk dudukan nanti speakernya. Ini saya akan taruh di bagian tengah di box speaker, dan yang ini untuk bagian penutup belakangnya. Kemudian untuk bagian penutup atas ini, sedangkan untuk bagian bawah yang ini. Selanjutnya ambil triplek yang akan kita jadikan untuk dudukan si speakernya. Di sini saya menggunakan speaker 1 in karena saya tidak punya ukuran speaker yang lebih besar dari ini. Jadi kita jadikan speaker yang 1 in ini untuk percobaan saya kali ini. Di sini saya akan menggunakan 2 buah speaker 1 in. Oke, caranya kita bikin pola dulu, bikin pola untuk nanti melubangi si triplek ini. Nanti kita masukkan ke si speakernya, ke tripleknya maksudnya. Oke, sudah saya kasih lubang, dan nanti si speakernya akan kita masukkan seperti ini. Oke, lanjut ke perakitan. Oke, di sini saya tidak sendirian, saya dibantu dengan teman saya. Oke, untuk perakitannya bisa kalian lihat atau simak videonya sampai habis ya, supaya kalian nanti tidak keliru. Pertama kita paku dulu bagian samping dengan bagian atas si box speakernya. Jadi seperti ini. Selanjutnya kita pasang si triplek yang buat dudukan speakernya nanti ya. Kita paku. Oke, selanjutnya kita buat dudukan untuk si baut nanti untuk penutup bagian depan si box speakernya ini. Untuk dudukannya itu kurang lebih sekitar 5 cm ya. Ini untuk dudukan nanti si bautnya atau untuk menempelkan si baut dengan penutup bagian depan. Nah, untuk samping satunya lagi sama kita tempelkan juga sebuah triplek kecil untuk dudukan si bautnya. Nanti hasilnya seperti ini ya. Oke, ini untuk bagian depan kasih lubang untuk nanti masukkan kabel ke speaker. Selanjutnya kita pasang bagian samping yang sebelahnya lagi, kita paku seperti ini, dan hasilnya seperti ini. Selanjutnya kita pasang, kita paku bagian penutup belakangnya. Hasilnya seperti ini. Oke, selanjutnya kita pasang penutup bagian bawah dari box speaker ini. Kita pasang seperti ini.
kita paku. Oke, maka hasilnya seperti ini. Oke, sip. Sekarang kita pasang untuk bagian penutup depan dari box speakernya. Untuk memasang penutup depan dari box speaker kita gunakan skrup seperti ini. Kita pasang di sini. Oke, sekarang saya sudah memasang berupa kabel dari mini amplifier di sini. Dan di dalam box speakernya sudah saya kasih busa supaya suaranya itu gimana gitu ya. Nah, di sini saya akan pasang kedua speaker ini. Kita akan solder, kita sambungkan kabelnya ke speaker. Kemudian kita solder. Setelah kita solder si speakernya, kemudian kita pasang, kita kasih baut supaya lebih kuat di box speakernya. Oke, selesai pemasangan speaker, kita pasang tutup depannya. Di sini saya sudah menggunakan skrup, kita tinggal pasangkan saja seperti ini. Oke, mini box speaker sudah selesai dan hasilnya seperti ini, bisa kalian lihat. Oke, langsung saja kita coba box speaker ini. Kita tes menggunakan mini amplifier. Sumber musik kita gunakan HP. Oke, kita coba. Kadang ku gelap dan terang, kawan jiwa tak bisa jelaskan. Hati inginkan selalu tenang, namun harapan Oke, siap, mantap. Mungkin itu saja video dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, komen, kemudian subscribe, terus aktifkan loncengnya. Dengan begitu kalian akan mendapatkan notifikasi setiap kali saya mengupload video terbaru selanjutnya. Terima kasih telah menonton.